Сіздер үшін бір тұрмысқа шыққанда осы таяған болса болды. Сөйлеп жүрмін әлі. Молодец! Қолса ола! Азаматқа ордаларда тұрғы ма? Ордаларда тұрғы ма? Кейм ара ұлған, кейм өр айтсақты. Кейм өр. Кел, кел, кел аға. Стейл. Дед Мороз! Акбар, реально тут. Вот это Дед Мороз, а это синий грудка, да? Блин, молодец. Дед Мороз, подарок! Студио! Срёд-то тут. Ким вырдает. Ким вырдает. Хара, чьи-то Дед Мороз. Вырдает урона нормально? И, кузан нормально? Ким вырдает. Хара, помню, ты думаешь? Ким вырдает. Құдай сағады. Анда деп бороз білек берсі мүсіліге. Кел ой, сен бе? Келші, келші. Ой, атын кел? Аяна. Аяна, Аяна қол жаңқа ола. Жаңа бейін ағар. Аяна, қандай ұрынтам кетін ұзай күрін? Үйін ұзақ бұйш. Құдайға жаңғызылы кетті. Көптен бері үлкен өзі балдардығы жаңғызылды. Жаңғызылдан басқа. Азаматтар, Дед Мороз, сіне күрішке. Мұна қоңыр сал. Бұл ұрай аяздың заман. Адам бұдай қаласыз қатарына тұрғыз. Балдарға қолшаулар менен балдар біздің келешегі үз. Балдар біздің бақыты үз. Дайын ұшындай балдар тапқан атынелер аман болуыздар. Балдар өзіне билет береміз. Маэстро, музыка на мостах, да? Вот тут, вот тут отрал, да? Сюрма пойдем. А, ладно, а, бей. Ақнұр! Аза, енді тәйкамыз, 1-2-3 дегенде ұрақмат дейбізе, бандыңыз бұна. Таяқтарға ұрақмат етіңіз бұл, таяқтардың күшон есті тойындадағы, елесі кетасы шыққан дағы белеге басқан. Мақұл бұл, анда 1-2-3. Чоқ айтамыз, 1-2-3. Ұрақмат! Ай, бара келді!